chu paichat in chin hi le kawm a. Ka hih chiang a kikhawm nainai mah a pan nuam ahi. Pangkhawm nainai mah a pan nuam ahi. Hamphatna tungtuan ka hi, hamphatna tungtuan nei ka hi chih ka hon gen hi a. Pathian a hoih ka sa a, tuzan hi kikhop nawn chiang a hong zang hi, himahleh zu a om ziakin a, tuzan hi hiai sharing hon ken, sanggam nu kiang a ka gen leh a hon phalsak a, hampha ka kisa a sawmsawm in a. Huan a, tuzan in program making committee te bang, i hotute bang, ahihkeileh mipite hong paikhawmte, zahtakna lianpi ka hon pia a. A diakin kei kha kikhop bang leng, kikhop bang hong kikhawm kha thei khol lou, kha hong kikhawm kha ngei lou. Sim di hileh kum khat a ka hong kikhop ni vei ka ngei khol lou ni maw. Hileh, na felna te uh ziakin na hon deihsak ua, noute lak bang ah hichia hong kilang thei in na hon koih zel ua, Pathian tung leh noute tungah kipahthu ka hon gen sawmsawm ni hen la. Tuzan hi ka hong kisak dan hi ka ngaihtuah chiangin a, kisak nuam hiam ka thei tuan khol kei a. Pathian kiangah ka dong zel a, Toupa, gen dia poimoh na sakte na hon gen in, chi in a ka dong zel a. Pathian in a hon piak bangbang, gen khe dia hong kisak ahi a, phone bang ka hon tawi a, kei a ding kha hiai Bible kha tawi a haksa sek a, a tal hiakhiak maw. Huaiziakin a phone kha zatin ka zang man a, Bible hi ka leh lai ta leh hiai kha, kei a ding kha phone a hong om lou kha, ki kha lauhuai mahmah maw. Phone kha ka paina lam teng a, ka thil ka chet te na, chin huaiziak a manpha mahmah hi phone ka hon en zel dia, ka theisiam un la, thumna kong nei di, si. In a zang in Toupa, na hoihna lamdang tak maite hon tangsak in Toupa, na hoih ngei mai maw, tuzan. Hiai in a nangmah thute ka lungsim a om bangbang Toupa, na hon piakte Toupa, bangzah hiam gen khe ding ka hong kisa a. Kei a pau khe tuin ka hong pang ding a, himahleh Toupa, nang hon pia inla, nang hon kipahtawi inla, kei a pau khe tu himahleh Toupa, nang a gen tuin hong pang in, nang hong dinpih in, hong sakpih in, chi'n a ompihna, hong panpihna hong gen in, Toupa Jesu min in na kiang ka hong thum ahi. Laisiangthou, Korinthte nihna. Bung 12, chang 9 leh chang 10 ka hon sim di. Page 238 nuai ah. Bung chiat ta leh sim di. Huan aman a kiangah, ka hehpihna nang adingin a hun hi. Hatlouhna ah ahi ka thilhihtheihna nihkim a om, a chi hi. Huchiin Khrist thilhihtheihna ka tungah a om theihna dingin kipaktakin ka hatlouhnate ka suang zaw ding hi. Huaiziakin Khrist ziaka hatlouhna ah, liamna ah, taksakna ah, sawina ah, lungngaihna ah kipak zel hi, ka kipak zel hi. Ka hatlouh peuhpeuh chiangin ahi ka hat zawk zel. Toupa'n a Laisiangthou i simkhiakte uh a thakin tan chiangin hon vualzawl sak hi. Hiai Laisiangthou ka hon simna hi ka lungsim ah Toupa bang ahia poimoh sa a gen hi chih khawng ka lungsim ah hong om lai in a, hiai ka lungsim ah hong om mahmah a. Paul in vakna a ngen a, himahleh Toupa'n ka hehpihna nang adingin a hun hi a chih san mai mah a, mihing gam ah chu i ngaihtuah chiangin a theihsiam khol kei mahmah mai a, himahleh, ka hehpihna nang dingin a hun hi, ka thilhihtheihna nihkim a om a, nihkim a om, Pathian thilhihtheihna, mitvakna a piak lou pen, Pathian in a thilhihtheihna amah Paul tungtawn a a latsak uh ziak a, Pathian in a min thupina dia Paul in a zat uh ziak a, Pathian in ana zat ana hi mai mah chih khawng ka lungsim ah a hong lian mahmah mai a, a thupi dia ka hon tel khiak ahihleh tuzan a. Bang a i chih na gintak lou lam dai bang ziakin a, a topic chi ni, a topic khong kipe lua a om lou ziak mah in a, lungsim a ka hon Pathian in a hon hopih bangbang te hon gen zaw ka hi a, na thumna tawm lou in a om ngei kei chih a topic in ka hon zang a, bang ziak a i chih leh, i thumna, i ngetna, ching taktak te hi, Toupa'n hon dawng lou ve aw, chih khong i lungsim ah tampi tak te in a ngaihtuahna a om sek a, himahleh Pathian in hi thumna i ngette, amah kiang i tutte hi, a tate hon it mahmah hi ziakin a, khatvei mah hi hon dawng lou a om lou hi chih tuzan in a, kei hi a tuah, ka na tuahte tungtawn in sau lou, hilhchianna hon pe leng ka ut a, chu kei thupina hi zaw lou in a, Pathian min thupina dia hon gen zel ding ahi. Damlou a, haksatna tuak a, wheelchair a ka hong tun lai hi, mihing bang ahi theihsiam lou kei mahmah mai. A ziak chu, tuzan bang puan hon ten mai bang chu haksa mah maw. Chiang, va hong tou zok, va ten zok chih theilou maw, a dia. Mahni a, hih mengmeng theilou khat toh, hih hong ngai. Ei chiang in a, tuate chu, tunung a thil hong tung, tunlai a thil hong tung. Pai theilou a i hong om hi, i ngaihtuahna hi a sau pai mahmah mai a. Pathian kiang ah, mimal ah hitaleh, innkuan ah hitaleh, saptuam ah hitaleh, ka thumna nakpi tak ka na dong te a. Thumna nakpi tak tawh kawm in a, nakpi tak in Pathian ka na huam tou, ka na huam tou te a. Himahleh Pathian tung ahi, tuni tanpha in, bang ziak a Toupa hichia hon omsak na hi hiam chih in a, buaina hi ka nei kei a, a ziak ahihleh Toupa'n thumna te hon dawng tou mahmah hi ka theih ziak in a. Himahleh kum bang tan hiam zong hong hi, nau ka hon pai a, pai theilou in a nau ka hon pai a, tanu nei hoih biakin ka om ua. Huai zoh hun sawtlou in hi, Thangnun a hong piang nawn a. Kei mimal ngaihtuah dan ahihleh, kou nupa hitaleh, ka ngaihtuahna uah hi, pai theihna, ka na ngetnget lam hi, Pathian hon pi hi pai theihna ana hi khong om kei a. Huai kha, mihing lunggel ah chu theihsiam lou a bat hun hi a tam mahmah a, himahleh Pathian hon pi dan hi awl awl in ka hon gen ta ve. Huchiin a, hun a hong pai zel a, Pathian kiang ah, Toupa, hon paisak in chih i thumna a poimoh hi toutou, hi toutou a. Hilele, hon paisak, tuni tan hon paisak nailou in a om a, himahleh Pathian in a hon pina lehlam ah a hong om nawn a. Mi haksatna, mi dinmun, tenpi, tenpute dinmun bang, ahihkeileh, zawngkhal taka dam theiloute, tagahte, meithaite, mite hehpih theihna maw, it theihna, Pathian in hiai tungtawn in a dawnna a hon pe tou nawn hi, hi ka thei a. Huchiin a, huai hun sungin a, damlou a ka hong om tung a panin, tuni tanpha in a, Pathian zar in a, ka zun bang keimah, zun thakna ah, zun tha bawl thei in ka hong om ta a. Himahleh, wheelchair a ka hong tung lai a pat a kum 3 catheter, kum 3 hithet catheter lui toh, zun lui toh, ana kithuah tou hi, hi, hi. Chi'n a, Toupa ka lungluah hon lakkhiat sak in chih lampang a leh ana thum kha lou. Himahleh Pathian in hun bi a nei a, theih hun a nei a, poimoh sep hun, poimoh a sak hun a nei a, Pathian in huai poimoh a sak hun in kum 3 zoh in catheter, Pathian in hi a mi zatte tungtawn in ka kizopna bang tungtawn in a, a hon hon zawl a, catheter hi nawn lou in a hong om a. Huchia ka hong om hun in hi, zun ka thak tuni tan in hi, kum bangzah hiam kum tampi ahi ta. Mite'n zun a thak chiang a Toupa ka kipak, Hallelujah, Amen a chi mi lou kha ken. Hallelujah, Amen, Toupa ka kipak, ka zun thakna, ka zun ka thak khiat thei ka chi thei ta a. Mite'n a chih theihlouh kha ken ka chi thei a, a kisa mahmah mai Pathian in ka phat ahi. Huchiin a hun a hong pai tou zel a. Hunte a hong pai tou zel a. A ngaihtuah, a Thilhihet pen tak ah Toupa'n a hon dawng ahi, ahi maithei. Hileh Pathian in hi koi hiam khat ah a hon dawng ahi, hon koi gige ahi chih hi tuni'n a, ka lupite pen mahmah in a hon sa a. Mite hehpih theihna, haksa pi a leh, i dinmun hichi kawm a leh, mi it theihna, lainat theihna, mi lungput di, hichibang lungput mite nei uh aw chih kha lungsim a, hehpih theihna bang, itna lungsim bang, Pathian in a hon pia a, midang a pai a, chidam a ana om leh, huchibang ngaihtuahna bang leh Pathian in a hon pe khol ngei maithei, hileh hampha ka kisa mahmah mai a tuzan hi, huchibang Pathian kiang a pai theihna ka na nget hi, nget lai Pathian in malsawmna hon pia hi, tuni tak in hi manpha ka sa a, a thak in hi, ka ngaihtuahna a hong lang mahmah mai a, Toupa, hichibang a pai theilou a om ing a, pai theihna hon ngei ing a, nang bang ziak a pai thei a hon koih lou a, gogil a ka pai a hon pia di hiam khat leh i lam a ka chi kha dek sek a, himahleh hiaite Pathian in a hon it ziak a, thumnate hon dawng lou ngeilou, ka ngetna bawl chikte Pathian in hon ngaihkhiak sak ngiat ahi chih tuzan in ka hon share ut mahmah mai a. Huai toh kiton ton hi Pathian nungzuihna ah hi, mihingte hi, mihing gam ah hi bah hun, puksiat hun hi a omlou thei kei a. Himahleh, i haksat hun, i bah hun chiang hi Pathian hi i kiang a om gige, nai gige ahi chih hi i ngaihtuahna om mahmah in ka sak a, haksat hun, mangbat hun chih khawng i tuah chiang hi, i dinmun hi i et chiang hi Pathian kiang ah i hong tai chiang hi Pathian in hi hon nusia lou a, hon taisan ngeilou ahihdan khawng hi a lang chiang mahmah mai a. Himahleh, Pathian nung i zuihna ah, i nungzuihna ah, Pathian toh i kal i bawl zoh louh chiang in hi, melmapa Setan in nakpi takin a hong kikoih zel ahi chih tuzan in, kei mimal hinkhua ah ka na tawp khakte lak a khat ahi a, huaiziakin melmapa Setan in hi nakpi taka inn kawmkawm ah, innkuan vai ah hitaleh, saptuam ah hitaleh, koikoi hiam ah i sukniamna di nakpi taka hon zong zel ahi chih ka na experience tung khawng in a thak in thei thak leh uthuai ka sa a. Huan a i ginna toh kisai bang leh, Pathian in hi, amah a muanna koih taktak i hi hiam, ahihkeileh amah nusia a, a muanna mai di a om i hi hiam chih kha, i kiven, mihing i hihna ah, nungzui i hihna ah, i kiven thakthak kei leh kha, huai ni hong ning niam dialdial ding ahi chih hi tuzan in thei thak leh uthuai ka sa a. A ziak chu Pathian toh i kal pen i hon bawl leh zoh louh chiang in, Setan bang leh hong hat hiaihiai a. Huai hi, hoih lam sang in a ngaihtuahna hilou, lungput nuamlou, lungput diklou pipi, melmapa hi a hon neisak thei ahi. Huaiziakin, Pathian toh i kinaihna, Pathian toh lawm i hihna, i devotion ding kha, a biakin ah va zang sese kei leh, koi peuh ah Pathian, mun teng ah Pathian om ahih ziakin, tuzan in i omna mun peuh ah Pathian toh i kal i bawl gige leh, Pathian in hon nusia lou a, puksia leh bahsia a hon koih nailou hi chih, tuzan in kei mimal tuahte tungtawn in sau ka hon gen ahi a, huan a, himahleh ka ngaihtuahna hiai a hong om a. Pathian a i hinkhua khong bang kipekhia a, a hat zaw sem, a sang zaw sem, Pathian a dia i hunte zang di in hichi'n ka om ta di chia thupukna bang i hon hahlak semsem chiang in hi melmapa Setan hi a kisan semsem a, hiai hun tan a i hinkhua thupukna i lak chiang in amah a tung sang a hong kibawl zel a. Hiai tung ah ka kal tou di Toupa chia i hong kipiak chiang amah ei sang a sang zaw in hong kibawl zel a. Huaiziakin hi, huaite ah hi bahsia mai lou ding a tum leng kisa a, tui a tum hi chiang a, a lawng pen a sang zaw sem a, Pathian in a vawk zel mahmah hi. Ahihleh Pathian kiang a i haksatnate, i dinmunte kha tun hi leng Toupa hi Noah te lawng a hon vawk zel, a haksat semsem leh a sang zaw sem a Pathian in tui a a vawk sang zel bang in a, tuzan hi i haksatnate hi Noah lawng bang a hon vawk thei ding in a Pathian kiang a a tam thei tuni in, kitahlut in, kipelut thak lehang Toupa'n, Noah te innkuan a hon khiak bang a, a sang zaw sem a Pathian in hon vawk sang ni a hon hon kit hi ahi chih hi, ka gen nuam a. Huan a hiai a bul a ka hon gen mah bang in a, thumna toh kisai in a, Pathian in dawn lou a, hon koih ngeilou ahihnate hi, kei mimal experience tungtawn in hi a lang chiang mahmah mai a, khatna ding a, Toupa ahi, tapa leh tanu na hon pe a chi a, kipahthu Pathian kiang ka gen thei a, huan a haksatna ka na tuah te tungtawn in midangte a dia vualzawlna ka hihdan, vualzawlna hi thei, midangte i va lamhilh thei, i haksatna ana tuakte, ana hehpih thei, ana thumpih thei, Pathian in hon koih khawm hi ka ngaihtuah chiang manpha ka sa petmah mai a, tuni hi Pathian hoihna hi ka sut seng kei a, Pathian hoihna hi ka gen seng kei a, pai theilou a om himahleh, Pathian in hi kuamah eng lou, Pathian kiang a lungvui lou a om thei a om hoihna hi kei ziak ka hi kei a, Pathian ziak liuliau a ka tan ahi chih hi tuni a, ka gen mahmah mai a, a tawp pen ding in a, hi haksat a, lai in a gen bang in a, hi haksat a ka na om zaw kei a, hi vualzawlna ahi a chi a. Hi haksat a ka na om zaw kei a, hi vualzawlna ahi chi a. A sang mah bang in a, tuni a, i haksatnate, gentheihnate a hon hon chiang in, a sang zaw sem in Pathian hi muan zel, Pathian toh i kai hi, bawl lem zel lehang, mihing lam ah tai mai lou in a, Pathian lam nai in, Pathian lam ah tai in kalsuan zel lehang Pathian in hi, a tate i dan pom a, hon kei te hi chih hi tuzan in a, a thak in kei te chih hi i ka sa a, a tawp in a hiai a Laisiangthou a ka hon sim. Ka hon sim thak lai ding a, huaiziakin Khrist ziak a hatlouhna ah, liamna ah, taksakna ah, sawina ah, lungngaihna ah ka kipak zel hi. Ka hatlou peuhpeuh chiangin ahi ka hat zaw. Paul in, ka hatlou peuhpeuh chiangin ahi ka hat zaw. Ka hatlouhna pen tuni a kei a ding vualzawlna ahi chih, tuni a ka gen nuam a. I haksatna pen lungkim ngai lou in Pathian lam ah kihei, i nungzuihna bang leh Pathian toh i kal pen hun teng in a dik hia chi in a, lim lak a i ki-et a i bawl te a diklouhna a om hia chi a lang i kivil a, i kisoisak a, ka vat pen a hi hia, ka khedap a hi hia, a hi kei hia, a hi hia, a hi kei hia chi a i ki-et bang hi hun teng in Pathian kha lim lak in kivil thei zel a, Pathian in hon nusia lou a, hon tonpih ding hi. Huai hun chiang a i thumnate Toupa hon dawk lou na hi hia chih hon nawk ta lou dingin, Toupa ka thumna, hiai lam a hon dawk na hi maw, ka kipak e chi, kipak tak a haksatna toh hon tun chiang a hi kua zang thei ding hi chi. Tuzan a sa lou a ka hon share hi a, huan a